Tá bhíonn seo inniu I Ghort Chuir agus tá an GCS Super9s ar siúl. Sin craobh náisiúnta faoi 15 9 site. Tá ná go léir agrathe ag na daltaí idirbhlíne Pobalscoil Gort Chuir atá ag déanamh an chlár GAA Future Leaders nó ceannarí den tábhachtí agus tá job ionach déanta go. Tá sé ag fórna an seo gcuin ó ceann na tíre ó St Mary's Béal Thursday híos go dtí St Coleman's Fermoy chun de Corky. Tá festival ceartán agus tá sé ionach éacháin. Is mé se hanan I gabhann agus is runúnaí an club mé I Pobalscoil Ghort Guaire. Cuireann na clubanna agus na scoileanna áitiúla ar an eolas faoin na himimplí a bhíonn le linn na bliana. Fuair mé a lán scileanna I mo chéal mar shampla idir feasanta agus banistíocht. Inniu tá GAA Super9 a gcuin agus tá roimh freagartaí go inniu. Tá orm na páirtna imirthe a leagaí amach de réir na dusí cearta. Tá an áisina an seo go hionach tá 4 páirceanna a gcuin. Tá páirc amháin sa scoil agus tá 3 páirc an seo sa Ghort GAA. Táid fíorsásta leis an méadaoine bhfuil an inniu tar éis an obair roimh I déanamh tríd na míthe tá gachtainna ansásta mar tá go leor daoine an inniu agus tá sé fearfadúin is láid ionach deas é. Tá sé na fearn is mai an san Chuir. Níl aonsom ag gcónaí in san omhaint agus níl siad ag gcónaí go maiid. But tá sé ionach maiid le chur ach maiid ar aonsom inniu. Handshake Marlin like tá scoilna ionach an seogs tá sé andaach gan le buanna á. Tá sé ionach doing a bheith ag féile iomána híos an seo. Tá sé anagrathe agus is cosúil is bliana cethar fad a rinne an obair sin cínta bhfuil siad cabhar ó roimh múntúirí ach chun na deis sin na hórtómh tá sé ionach é eáil agus tá cínta go leanann go mór seo aige. Well, bháil an mó buíochas don na múntúirí agus na dáilta ó Ghort Pobalscoil Ghort Chuir is comórtas ionach é.